Horlama sadece eşiniz değil komşularınızı da rahatsız edebilirsiniz. İşte buna bir örnek. 1 saatlik uykuda tam 132 kez nefes kesiliyordu. Robotik cerrahi yöntemiyle sağlığına kavuşan 42 yaşındaki İlhan Paşaoğlu yaşadıklarını Kanal 7 Haber'e anlattı. Horluyorsun. İnanmıyordum yani. Çünkü hiçbir şeyin farkında değildim. Eşi defalarca horladığını söylese de İlhan Paşaoğlu buna bir türlü inanmadı. Ta ki eşinin çektiği görüntüleri izleyene kadar. İnanasım gelmedi. İnanasım gelmedi. Çünkü gerçekten orada bir çırpınma var. Bir nefesin durması var. 42 yaşındaki İlhan Paşaoğlu çareyi solunum cihazı kullanmakta buldu. Ancak o da fayda etmedi. Horlaması da uyku sırasındaki solunum sıkıntıları da artarak devam etti. 45 saniye bulan nefessiz kalmalar söz konusuydu. Horlama zaten artık üst kat komşu, alt kat komşu herkes farkındaydı. Uyku sırasında meydana gelen horlama ve nefes tıkanıklığı İlhan Paşaoğlu'nun sadece sağlığını değil hem özel hem de sosyal hayatını olumsuz etkilemeye başlamıştı. Sabah kalktığımda çok yorgun uyanıyordum. Gün içerisinde çok fazla uykum geliyordu. Asabiyet çok fazlaydı. Çok fazla sinirli oluyordum maalesef. Kırıcı olabiliyordum. Ailemle çok fazla sosyal bir hayatım olmuyordu. Gün içerisinde yorgunluktan dolayı akşam eve geldiğimde sadece uyumayı düşünüyordum. Biraz da unutkanlık da başlamıştı aslında. Yaşadığı problemler İlhan Paşaoğlu'nun canına tak ettirdi. O da çareyi bir kulak burun boğaz uzmanına gitmekte buldu. 42 yaşındaki İlhan Paşaoğlu'na uyku testi yapıldı. Hastanın 1 saatlik uyku sırasında tam 132 kez nefesinin durduğu tespit edildi. Belirtiler uyku apnesi adı verilen hastalığa işaret ediyordu. Robotik cerrahi yöntemiyle İlhan Paşaoğlu'nun dil kökü, damak, bademcik ve gırtlağındaki tıkanıklıklar açıldı. Sağlığına kavuşan Paşaoğlu yeni bir hayata merhaba dedi. Çok sağlıklıyım, çok huzurluyum, çok zindeyim, mutluyum. Robotik cerrahi yöntemiyle horlama ve uyku sırasındaki solunum sıkıntıları tamamen ortadan kaldırılıyor. Hastalar kısa sürede normal hayatlarına geri dönüyor. İnsan eliyle ve aletle giremediğimiz bölgelerde robotun küçük 4 milimetrelik elleriyle girerek bu bölgelerde dışarıdan herhangi bir kesi yapmadan cerrahi gerçekleştirmiş oluyoruz. En büyük avantajımız bu. Horlama ve uyku apnesi eğer tedavi edilmezse ölüme kadar varan sonuçlara yol açabiliyor. Yüksek tansiyon hastalığı, damar sertliği, kalp krizi, kalp ritim bozuklukları gibi pek çok hastalığı tetik çekiyor, davete çıkarıyor. Hatta bu ileri uyku apnesi olan hastalarda da uykuda ani ölümlere rastlayabiliyoruz. Çok kısa bir ara